Horas mahita saluhutna, tabuk kama pertangiang ata, jumolo mahita martangiang di bagasan rohat tabe. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 23 ayat sada sahat rodi ayat 2. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni todi porbadia, na tumop palangit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamu, rap dohot Jerusalem jala marolopolop mida ibana sudehamu, aleakan naholong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sudehamu, ale akan namarsak roha mida ibana nasailaon, las dorohaku dia akan namadok tuau, betahita manopot bagas ni Jehoba, haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, para siroha na sumurung, namadok moliate mahami tuhosian nasarohanami, ala dilehoko anakmu nasasadei tuhamatean humoko pami, asa unang mago na porsea di ibana,
alai asa hangoluan na saleleng nileleng na dinasida, tatap mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabe habadiaon dohot hati goran di hami, saise sama dosa nami saluhut, ala ni pelean na sundenggan, na pinelehon nai humok kopami, say peleng ma pinggolmu tumangion tangyang nami, jala asi maroham di hami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hitamu sian buku ede nomor 152 ayat sada. Yesus rab dohot nasida tu porlak sada namargoar Getsemane. Jadi di dogma tu akka sisian nai hudul mahamu jolo dison saleleng di sana umar tangiang. Dungi ditogihon ma si Petrus dohot anak ni si Zebedeus na duai. Dungi gabe marsak ma ibana jala bobonosan. Jadi di dogma tu nasida mace marsak situ tu dorohaku hirana mate do. Disom mahamu dungo rab dohot au. Dungi laong maibana saotik tu jolo. Dipatukap ma bohina tu tano martangiang nin nama. Ale amang namun natar bahen salpuhon ma si inumonon sianau. Alai tahe unang ma marguru torohaku rohamdo. Dungi mulak ma ibana tu akka sisiana. Jala tarpodom nasida didapot. Jadi di dogma tu si Petrus. Dang margogo hamu hape dungo rab doho tau nanggo sangobas dungo mahamu jala martangiang asau nang hamu bongot tu pangujunan ay nagirgir donian todii alai galedo ia daging maredekor ina maranata diuduti ama partukoan.
Yesus bermahal, sangat dalani, laman diori, nama hoi, sai digurai, doa dadati, Roma homula, tulak muki, mulak maho.
ibana padua halihon martangiang nin nama, ale amang, molo sotarbahen salpon, day numoku, day kon huinum, say saut malomoni roham. Dungi dinaro ibana, terpodom mamuse sisian nai didapot, ay macedok dokdo salibon nasida. Jadi ditadikon malau martangiang patulu halihon madok hata odeng. Dungi didapoton mamuse akasisian nai, jadi didokma tu nasida. Dak datan muna dope modom dohot maradian, nunga dapot tikinan waeng. Sahat ma anak ni jolmai tu tangan ni pardosa, hehe mahamu, lao mahita di nungaro napasahat tonao. Kor wik sada diuduti wik tolu.
Mare dehida sian buku ede nomor 70 ayat 1. Kristus Yesus ujo hami maguar mu Tuhan di bagasan upason madok moleati di sudiasi roham na payudut ulu nami mangudut hosa nami asa toktong mangalihun gugu di hami parbaik kami Tuhan namulus akatiki nang husal puhok kami uruja kurajumi hami siakodo partikiani asa upake hami partikian anilihomi loh mangula agau loh nami jala patu pasipatu nami hobar tolong niroham jalas memuji pasangapun guarmu nabadiai mauleate marohana bidio Tuhan ala didinggan di basam salu na nang hujalo hami sakko nunga marbumu hami di bagas joromon akaruas ni uriam di napatupa pertanyaan wek hami sian wek sada saat wek 12 lau subadu muhami tu pertanyaan pasion nong buka hami sian minggu nasalpu uduti hami ma di bagasan bornginon kubigi hami do panaonon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nagabi Tuhan nami songon hataridaan ni holong na Tuhan lau makokop hami asa malu hami siad dosa dot hamatian tutu ikon partodion nami do majalowi ajari hami amang ajari hami lau majalo pakokopon ni anak mi nagabi si palua di hami asa moloh wingot tami margogo mahami Tuhan lau patupahon asidot holong ni roham tarbaik kami mangulu nami di bagasan holong asyako asa masya holong kami sama hami tarlumubi hami akaruas ni uriam na makapor sayho nasa toktong jojo tuho Tuhan nasa toktong magido di bagasan loma ni roham ali Tuhan di bata pasu-pasuma pertanyaan pasyon na hupatupahami na padua honon di borngin na holomon jala ramoti mahami sudi ruas ni huriam siya na met na magudang sa tunamatua pos rohanami toktong di pardalanan ng ulo nami di julo ni holak kanami Tuhan di pargogoy ho hami di urupi ho hami lau patuba akaw lau nadinggani ingot hami dia karuas ni huriam na tongon di bagasan na hurang sehat amang TF Sagala Jonathan si Hotang inang manihuruk boru si majutak inang sitiu boru gultom tarlumubi di marsugut inang lonseria boru gultom naneng madalani operasi marsugut hubigi hami balitana ali amang adong domanang napiga ruas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton na sohu gorahami di bagasan tikion ala ni sahit manahun sahit na pasang di nasida nang nasida pe dot akatodong nami si solot nami hubag kami ditanyang nami Tuhan asa humana majama pamatang ni akadongan nami na huhaholongi hami i maddaw ni sahit na songgop di pamatang na mamasumasu uba na pinangan na
dohot mangurupi aka para dokter para medis laho patanggal hon sahi sampai matang nasidai dituturi ho nasida marhiti todim asa tarben nasida kana dinggan tuaka dongan nami natongon di bagasan parsahitoni soang songonima diaka ruas ni huriam na di bagasan parukilon tarlumobi di keluarga mang situa Raja Guguk naung marujung ngolu inangi borusi tanggang di California Amerika Serikat ali Tuhan apuli amang nami apuli nang sudi keluarga na tinadikon ni nanami asa toktong nasidam gomos maniopop mardongan pakirimon nasida paburhaton inanami paluason nasida mulak tua puammu pargugoya manami nang nasida pe di bagasan parsahi ito dotong suang songonima diaka ulaon las ni roha naneng patupan ni ruas ni huriam di naneng marhot ripe yanak ko ni huriam agum perdana syalagan dot inang boru purba ali Tuhan homa na paradehon rohan ni anak kon nami asa mangaradi na sida Tuhan majalo pasu-pasum na di pasadaho na sida marhiti pardongan sarepioni hodo na manotopon hodo na mamasu-masu ulaw ni Tuhan atong pasada na sida di bagasan asidot tolong ni roham asa gabi ama ina suami istri na burjo na sida nasa totong mga sahoko nasa toktong mamuji pasangapoko di pardalanan ni rumah tangga nasida sa palanong di pasadaho nasida Tuhan paborhak manasida madalani rumah tangga di bagasan las ni roha padau akka abat-abat dot akka nama benjut roha nasida mangihuk mapasu-pasu di parana konon nang diaka pangabahape ali Tuhan di bata ingot hami dia kayanakon na pinalomi-homi pasu-pasu masudia kayanakon do poparan na pinasahami di hami Tuhan dia kadadanak asay buru-buru magudangi asa magudang di bagasan lomoni roham magudang di pardagingon magudang nang di partordion lamanadda nasida dia kaasi ni roham gabi anakon na burju si ulu yajar jala toktong marhabiadan tuho ho dipake nasida gabi hapurusan nasida homa di partuhaton Tuhan di bagasan perdalanan ni ngulu ni yanakon ni huriami asa gabi jol mana burjui nabisuk nama boto lomo ni roham jala diulahon di bagasan nguluna pasu-pasu kayanakon na di bagasan parsikolaan asa pistar nasida Tuhan ajari nasida loma marhasyang tiki na pinasahami pasu-pasu akayanakon nasa toktong mga luluy parkarejo na duminggan asa di parkarejoan ni nasyakui Tuhan dapot nasida ma akasilas ni roha aka pasu-pasu dalan nasida dingulu siapari naneng buluson nasida mulotong adong jalatorop do aka ratoras nasay mangigil marsihol dirokap ni anak konna nang nasida pe Tuhan hubuan hami di bagasan tangyang namion asahoma na mangukap roha dia kaya nakon nami asa tarsunggul nasida lau marhot ripe asa bui pasonakon roha na torasna jala di boto nasida Tuhan asa kap mudo na marhot ripei asa marpinopari jolmon asa marpinopari aka poparanami homa napa tubuhon holong dia ka yanakon ni huriam asa masih holongan nasida di pardonganon na jala tarsunggul nasida lau marhot ribe tu tiki-tiki na nengro dia kana masihol di parana konon nang nasida pe huwa kami tu ada upamu Tuhan asiroham pasu-pasu bortian ni akaina nong marhot ripe asa bui nasida Tuhan marlasin roha payutiut aka ari-ari na nilehonmu tu nasida apa gudang-gudang aka popara na pinalomi-homi ali amang di bagasan obason nunga hupasatami aka puji-pujian nami marhiti paredon nami nang di parkuran nami pe pasu-pasu ma aka ede nami Tuhan
Gabi puji-pujian sangat dihomai. Pasu-pasu nang akatangi yang nahutangnya ko kami. Uju martangia kami di bagas nami be manang di dia pehame martangiang nang dihuria mope. Pasu-pasu nang naposom amanami uluan nami. Nanaing makatawan hatam pasahaton barita nauli tuhami. Barita pasyon. Asa margugo tor dinami Tuhan. Asa huboto hami lomo ni roham sipatupon nami. Pargugo ya manamion partodi Tuhan. Asa di bagasan lomomina sida makuling makatahon hatami jala tarjalo rohan ang pikiran nami. Disudi akan nahupangi duhami Tuhan sisa madusa nami. Asiroham jalo mahami pasu-pasu mga pertanyaan pasyonon satu nama ngujung yanon lomo ni roham manasaut sisa madusa nami mangasahon Kristus Yesus. Amin. Alai diboto si Judas parjeheido inganani ajo jodo marpungu Yesus tu si dohot akka si seana. Ia si Judas diarahon ma akka soldadu dohot akka naposo ni situa ni malim. Didapoton ma tu si matat sulu-sulu palito dohot senjata. Diboto Yesus do saluhur nanaing songgop tu ibana jalaruar ma ibana. Didok ma tu nasida, ise do najinal hamuna, gabini nasida ma mangalusi ibana, Yesus halak Nasaret ido. Dungi ninna Yesus ma madok nasida, au doi. Alai dohot do si Judas si parjehei jongjong di labung nasida. Asadung didok tu nasida au doi, sumurut ma nasida, akamar tinggangan ma tu tano. Dungi diulahi ma manukun nasida. Isedo nani luluan muna, jadi didok nasida ma, Yesus halak Nasaret ido. Dungi ninna Yesus ma mangalusi nasida, nunga upaboa tuhamu, au doi. Asamolo au dilului hamu, laos mahamu, loas malao akaon. Ainaeng do jupang nani dok nai, dangadong namago hubain, agia sada sian akan nani lehon mi tuau. Alai nunga dipabotohon parjehei hian partinadaan tunasida ai didokdo ia i nahu umma ibana mai. I matakupamu. Asa pitor didapoton ma Yesus didokma tabi diho guru. Laos di umma. Alai ninna Yesus ma madok ibana. Marua ho tusonang gia. O Judas, pangumau do HP di beko pasahaton anak ni jolmai. Dungi Roma nasida, dilaluhon matangan nasida tu Yesus, manakup ibana. Maredehita sian buku ede nomor 120 ayat sada dohot tolu. Masada sian akadongan ni Yesus mangalaluhon tangana. Disitakma podangna, ditapulon ma tuna poso ni situa ni malim sahalak. Dipisikon ma pinggolna. Jadi didok Yesus ma tu ibana.
pasarung podang mi, ay namanita podang, mago baenon ni podang. Ay nasutar baenau do di roham mangido sian damang, asa dipadiri diau saonari lobi sian 12 loksa suruh-suruan, alai songod dia madisi saut hatani surati namadok, ikon masa do songoni, ujui ma di dok Yesus tu akan atoropi, hirana do pak panamu dohamu hehe, marpodang jala merlubut-lubut manakup au. Ari-ari doa nian hudul mengajari di bagas coro, suadong ditakup hamu au. Alai nama sado sude naon, asa jupang hatani akka panurirangi, dungi ditadikon salhut sisiani maibana lao maporus. Maredehita sian nomor 122 ayat sada sahat rodi ayat 2. Pasada marohata asini roh hamadihamu doho dame sian debata mata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Uriani Tuhatna di partangengata passion di Bornginon tangono tama hatan di Tuhatan nagabe barita dauli imana tersurat di Psalm 5 ayat 8 rodi 10 tolu. Psalm 5 ayat 8 rodi 10 tolu. Tapai huti hukmah hujahahami songono mahatana. Alai yang guau sia godang ni asini roham sai bongotak kudo bagasmu marsobba dopak bagas ni habadiomi makka biariho ali jahuba sai tugu mau marhiti-hiti hati gorammu alanyakka namangonggop au saya pahorno ma dalammu di jolokku aidang pos roha di hatah nasidai saya hamaguat do tahan ni roha nasida di bagasan gunung natalak do tolonan nasidai di paladik-ladik do ia dilana torui mana sida ali debata saya balhum matahi ni roha nasidai ambalok kumba nasida Allah hinadia ni pangalosion nasidai aido pakurun nasida manenga-nenga saya marlas ni roha masudi akan amar haposatu ho saya maredei mana sida rodi saleleng-lengna ala ni dongam ala ni dingammu nasida saya marolopolok ma midaho akan naholong roha di guarmu ai hodale jahuba ma masu-masu natigor marohai songulum lobudo di halia koko asini rohami tu ibana di sima saatna horas madihita saluhna molo ni parohaho rupani di parngulut tahun dangadong behitaon naso makilala kana uliak kana dinggan. Saya pikir kita semuanya sudah pernah merasakan
kebaikan-kebaikan akan nauli akan nadinggan. Apakah itu dari pihak yang lain, sian data tada, sian keluarga, sian tetangga, apalagi sian pasangan masing-masing. Pasti do akan nauli akan nadinggan gudang tadai siap pasangan tak akka ama. Pasti do gudang akan nauli akan nadinggan tadai sian akaina. Akaina peyakit doa pasti do gudang akan nauli akan nadinggan tadai sian akama. Song ni do tay. Song narea guru. Manang harus song ono dabah. Di sada pesta pernikahan, perkawinan marhata ma di supo godang. Jadi rupani dohok meba maddoho tiulau ni sambil mangalang kacang, mangalang lapet, mangalang kopi, minum kopi. Tepu mahubigi akka ibu-ibu mangarumpi atar sebelah kanan. Mampe songgok roha. Asa butuh hamu ida. Ini anak tu dah bang, nggak tua. Asa butuh hamu ida. Mulai saya tahu roh tamat tanami. Dak ya udah nading kesian ini. Wih. Hugoit nesa piki. Ay buru nebaho ini ku. Wah daung ini. Mulai ate man norak. Buru si mamora. Daung. Narakku song ini. Buru aharo. Song namar pikir mana? Lana apa song namar pikir Allah biar ngarong isor rupani margana. Ay no keba musik dang ada kulai nading ka mulai sautami. Ay memang dang hiya rokap bunda. Ngamar pa hopu hatau do perang rokap. Seperti munai hirana song ni do pakilala muna daw. Gabi suku-suku baru amangat song das tahu hitati. Hirna suruh kue kami nading ka kaina. Alai lepas dari apa yang terjadi, sian opak kornak kaning saya hupai hutihut, sudah doi maka tidakon kebaikan yang dirasakan, yang kita rasakan, siat Tuhani. Si pata di dok maranata nak kaning dinaroga lubangin neng sorak doa. Alai perholong do Tuhani, alani holongna malua. Songonido didok ama pertukuan nak kaning holong ni Tuhani parmahani mana ilului disungguli mula maho pikiran mi paso mula ko ninna. Bagaimana kasih Tuhan yang dirasakan ido tahatidakon marhiti edetei termasuk do sian sada nak kaning alani Tuhani ubad disonau, ubad marpungwau, ubad maridau, lau pasangapon Tuhani. Itu adalah bukti bahwa kita juga merasakan bagaimana kasih Tuhan dalam kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Songonima, hinauli hinadinggan di debata, dihilala dihatidakon parpesal menon. Bagaimana pemazmur ini merasakan bagaimana Tuhan mengasihi dia. Pola di dok ayat walu hujaha songonon. Ala yang guau sia godang asi ni roham. Sia godang ni asi ni roham. Dari sekian banyak perbuatan yang saya rasakan, kebaikan-kebaikan yang sudah saya rasakan, terdorong ma saya bot bongotak kudo bagasmu. Marsoba dopak bagas ni habodomi maka biariho dung dihilala hinadinggan dung didayak kanauli lam dipajonok marsaur tutuhani odo memang naing tapataridahon. Apakah kita sudah merasakan kasih Tuhan dalam hidup ini? Jujut halak lupa dang di hati dakon pabainan di debata, bahkan merasa sombong karena dia merasa apa yang dia dapatkan adalah karena dirinya, karena kemampuannya, karena pikirannya. Alanido hiado
di sada acara, di sada pertemuan. Jadi adong do daba motivatoron, pembicaraon. Isuk kuni mana ma kebetulan nak ibu-ibu na diajari mana. Isuk kuni mana ka ibu-ibu ay taddahamu do dirimu na inna. Apakah kamu mengenal siapa kamu? Basip sudi. Apakah kamu mengenal siapa kamu? Jadi dari mana masih ada contoh itu di mana misalnya songoni ada ina. Ai isi do hoinang ina. Roinat tai au ina tani padita ina. Saya istri pendeta. Oh, saya tidak tanya pekerjaan suamimu. Na husuk kuni isi do hoina. Berpikirmu saya bana. Oh, saya ibu anak-anak saya. Saya tidak tanya kamu ibu siapa? Na usuk kunisi doho. Baru nanti saya adalah seorang dokter gigi ina. Ada kusuk kunah hakarijum. Na usuk kunisi doho ina. Nanggu dia lusi bana. Asugari isi dohita. Jok dohita lupa bahwa kita adalah debu. Orbuk dohita. Alanido kita tidak perlu menyombongkan diri kita, tidak perlu menyombongkan keberadaan kita, tapi marilah kita bersama-sama memuji Tuhan karena dari debu kita diambil. Nafas kehidupan disalurkan kepada kita. Ido panidangyon di parpesal menon asa tung takas duduk ibana alayang guau sia godang niasi ni roham. Saya bongotak kudo bagasmu. Marsobba dopak bagas niha badomi maka biariho. Rasa takut yang begitu luar biasa karena dia merasa ayor bu doau. Kesadaran na songoniman yan suadi rohata. Kesadaran siapakah kita asalam takas biar nirohata. Biar bukan dalam arti takut sehingga menghindar, tapi biar dalam arti menyadari siapa dirinya sehingga berserah kepadanya. Ido nama biar. Siapa diri kita sehingga kita berserah kepadanya. Songonido parpesal menon. Maka tidak ku dengga bahasa ni debata ujungna di pajonok, di pasolhot. Asang giat tutu lamuli lam denggan akka si jalonna tujuluan nyari. Songonima nang hita, nang madai dengga bahasa di debata marhiti Yesus Kristus. Oma obasna pa dua halihom mahita borngin passion manaringoti perjalanan via dolorosa. Nakaning terakhir kalimat-kalimati molo tapay hutihut. Songona mamereng perjahat tamu. Pola mebupudak kamu. Pola mebu-lebut tamu mamerengau. Terus behita pa jupang. Kenapa seperti ini kamu mau lakukan saya? Songonido takas ni pakilalan ni Tuhani di tonga-tongan yang kasisan na diperhadap ke tuibana. Alay di jalo doi. Ido musenang tayingot bagaimana Tuhan menerima penderitaan itu. Songunima halak nang madadda dengga basa ni debata unang adong beroha biar lama ngadupi akka baru kilon akka sitaunon. Sedangkan Yesus ana seboi hupapungu 12 sordadu lama nolongau nalo mangurupiau na seboi au palahu diriku. Tapi biarlah semuanya itu berjalan sebagaimana dengan firman Tuhan. Songunima tutuna yang tepat dari dahulu. Biarlah hidup ini berjalan mengalir tetap bersandar kepada pertolongan Tuhan. Parpesalmenon ido dido ibana ali Jehovah. Saitu gumaau marhiti-hite hati gorammu. Jalom manakaning ideni parwi tului. Tugu maau. Tiup tangaku. Songoni manya kita mangido hasini rohani Tuhani asa ditogu hita. Di tong-tong ni perdalanan ni nguluta. Tung piragam na manusay na mangarsahin na manduduki.
Tantangan yang diperhadapkan kepada kita luar biasa. Jadi molo adong piga-piga peristiwa yang sangat menyakitkan. Nani alamannya kasisian di Tuhan Yesus. Dakola sisian di Tuhan Yesus. Nama-nama citi. Adong dosa ada ama. Nama rumur 26 tahun. Manang nabohamay. Itakuk may ibana. Dong itakuk ibana. Idok imana masongonon. Basta takuk puaw. Karena kamu pengikut Yesus. Kalau saya pengikut Yesus, kenapa rupanya? Mulai tinggal hokoi, mulai ditudal hokoi, bahu balua ho. Alai mulai so ditudal hokoi, upamate ho. Maka dia bilang seperti ini, usia saya 86 tahun. 86 tahun ma'au gabesi hutut Tuhan. Saya tidak pernah merasakan sesuatu yang tidak baik. Bado menakku manadikoni, bado menakku manudal honi. 86 tahun saya bersama dengan dia. Molo naik songoni nama rupani ikon tembakut dohoina. Saya tidak persoalkan mau ditembak, mau dibunuh, mau diapain. Alai naik kulo tuh 86 tahun mau dakya huilala nasusuma di bait Tuhan ini. Dan akhirnya dia dibunuh. Dihilalai mana dengan bahasan di debata sehingga sepahit, sesakit apapun yang diberhadapkan kepadanya dan najuai bana. Molo taingot si Sandrak, Mesa, Abednego yang sudah diperhadapkan kepada api yang bernyala-nyala. Tadi koma tudal homa. Alai dangolo nasida. Songoni do memang nang tepat taridahon di tonga-tonga ni perdalan ni nguluton. Kemampuan untuk menahan segudang penderitaan. Nah oke bak dope adong masa de ama muse na itakup manang na dia may tapi karena iman hukuman na digoreng hidup-hidup. Anggo si Johannes ilop pado irobus alaydang mate ujungnya dibuang matu Patmos. Idua sadong Wahyu, kitab Wahyu Yohanes. Alayo digoreng hidup-hidup. Jala dorok siapa masuk imana tu panggorongnya ini, indai mana do? Unang lupa moda pa balik kon, indai mana songoni? Ngasongoni talpe panggorengani. Akka ibu-ibu rangahi lalahamu kolam manetek pistak miyaki tu tangan, aduh ngai turina. Onung panas api, dia tinggal dimasukkan tu balangai. Tapi satu hal yang dia katakan, sotung lupa mondona tepa balik kunina do. Karena dia yakin kebersamaan dia dengan Tuhan itu membuat dia tidak akan merasakan apa-apa. Sekalipun panas kita lihat. Odolas niroha. Nah yang tabereng ketika kita bersama-sama dengan Tuhan. Molo didokpe pengalaman pahit, tapi ketika kita bersama dengan Tuhan, kepahitan itu bisa kita menangkan, bisa kita tanggulangi. Aido didok dia 12. Sai marlas ni roha masudi akan napar haposa tuho. Sai maridei mana sida rodi salelen-lelenda ala ni odingam munasida. Saya marolopolo mamiraho akan naholong roh di kuarmu. Aihodo ali Jehovah mama sumasu natigor marohai. Jadi kadang rasa pahit, kegetiran itu selalu bersama-sama dengan kita. Tapi bagaimana kita memenangkan itu? Idua sadidok panuturion dituhani, panugunogun dituhani, salinari hujaha di turpuk tahun didok songonon. Ali Jehovah, saya tugu maau marhiti-hiti hati goramu. Ali Jehovah, saya tugu maau dang marhiti-hiti seleraku. Ali Jehovah, saya tugu maau marhiti pikiraku dak songoni. Ali Jehovah, saya tugu mau marhiti-hiti hati goramu. Ketika kita berserah pada tuntunan Tuhan, maka Tuhan akan menopang kita menjalani semua tantangan kehidupan yang kita jalani. Odo posni rohatta marhiti par pesalmen.
alai sada tantangat tuhita adong dia sepul sada torui mana sida ale dia bata saya balho mata ini roh nasidai abalok mana sida ala nahida dia ni pangalosin nasidai ado pakurun nasida manenga-nenga torui mana sida sotungga belau roh hata memang turpuk tahun itangyak kudo torui ma pasuda mana sida naik di pasunggulu hotu hita ini Mazmur kita perjanjian lama mata ganti mata gigi ganti gigi suatu ngarok kita bah ai budak pe martangingi ba asa ditorui tak songoni karena memang ini peristiwa perjanjian lama ale dalam perjanjian baru di Parnggolota si sonari suatu ngarong roh hatta torui ma ala sugoro hatta torui ma Tuhan halakan suatu songoni omma peristiwa via dolorosa ketika semua penderitaan itu dihadapi Yesus maka Yesus berkata torui ma dang ninna ya Tuhan ampunilah apa yang mereka lakukan karena mereka iduat tong sotong gabe ai budu hape mana ngak kumangari pason asal larung sugur rata Tuhan ripason ni sotong nita ini memang peristiwa dalam perjanjian lama masa dosa ngoni ala di Parngulut tahun sotong gabe lauro hatta mana ngakon aseri pason aka naso cocok turu hatarak somoni. Justru peristiwa Via Dolorosa mengingatkan bagaimana Tuhan menerima bahkan memberikan pengampunan. Songoni dohita akan nati rohai gabe taruli hagugon mengadopi hamaulon gabe taruli lasni roha ala tuhata nama dongani. Di pargugi tuhata mahita mamulus perdalanan ningoluta nasipata soson rongom akka hamauloni martang yang mahita. Mauli hati ma Tuhan. Disungguli hodo hami marhite baritam las niroha denggab basa na pinasaha muto na posom mabelam jono kimana mabiar marsoba holongmu mabani mana lam takas manada songon orbuk nasomar lapatan alai gabe balga alani holongmu songoni ma Tuhan suatu di rohanami orbuk rohami nasomar lapatan alai alani holongmu gabe marlapatan gabe marar gahami molo pesipata suluk akahamolonia di Tuhan tugu-tugu hami molo pisipata ro alugui lau makkarop pun ngulunami asiroham totong rupi hami asang giat surya kana masan dahubulus sami pajonok ko diri nami tuho pasol khotto diri nami asalam marsangap po alani perdalanan ninggulu nami be mauliate madiho Tuhan di pasahat toha tami patuguhon hapursion nami di nama dalani ngulu-ngulu nami Tuhan nami perdosa rohami totong rohami mangidu tuho asiroham sesa dosa nami dagudanginya asa tamah hami di julum mariti Yesus Kristus jalo matang yang nami asiroham amin. Mari dehita huhut pasahat ton pileta Oh
mahita. Tangiang alia manami na di Banua Gijang sai perobadi maguarmu ero marajong sai saat malam meloham di benetongon songon dari Banua Gijang yang natuhami sadaro nonguluan siapa hari sai sama dosa nami songon penenami ulang kami budi panua manusia Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsauran itu di parbadia, imam mangaramuti hamu saluhuna.